ערב שבת אמור פסח שני תשפ"ג שיעור ב'. דער אייבערשטער זאל העלפן גרייט זיך אן צו הייליגע שבת קודש, ס'דארף הייסן די יארצייט פון רבי מאיר בעל הנס, ווייסט דאך שוין אז ס'איז לכאורה א באבקע וואס האט נישט קיין שום מקור, איז נישט אריינגיין די ענין וויאזוי דאס איז געווארן, אבער א הילולא איז דאס זיכער, אין הימל ווערט א הילולא, אידן פראווען רבי מאיר בעל הנס ווערט עס א הילולא פון רבי מאיר בעל הנס. און קען זיין ישראל אף על גב שאין נביאים הן ואין נביאים הן אז ס'טאקע במקרה יא אזוי, ברוח הקודש איז עס אזוי געווארן מחמת איזה סיבה וואס ס'קען זיין אז באמת איז עס אזוי. און דער אייבערשטער העלפן דורך שמועסן אסאך היינט חסד שבעוד, דורך רעדן אסאך די ענין פון הוד, די אלע ענינים פון הוד, מ'גייט אריין אין גבורה שבהוד, קודם זאגן מצוה מ' שלא לבנות מזבח גזית, שלא לבנות מזבח מאבנים שנגע בברזל שבמזבח אבנים תעשה ותבנה את גזית. משרשי המצוה שאמרו חז"ל מען טאר נישט אפשניידן מען טאר נישט אנרירן א אייזן אין די שטיינער פונעם מזבח. פארוואס זאגן די חז"ל המזבח נברא להאריך ימיו של אדם, די מזבח איז באשאפן להאריך ימיו של אדם. דער מענטש האט זיך מסתבך געווען און עס קען זיין חס ושלום, אבער דורך דעם וואס ער ברענגט א קרבן ווערט ער זוכה צו אריכות ימים. והברזל איז נברא לקצר ימיו של אדם והיינו בדין שהונף המקצר למאריך. גם שלא יהא כבוד המזבח שתהא מוקצה להם באדם מזרח שומר מצוות ושלח באשפתות. אז א חלק פון די שטיין איז אויף די מזבח און א חלק איז אין מיסט. און במדרש זאגט רבי יוחנן בן זכאי אומר ואומר אבנים שלימות, זיין גאנצע שטיינער, מ'טאר נישט אפשניידן גאנצע שטיינער, וואס זאגט ער שמטילו שלום בין ישראל לאביהם שבשמים, דער מזבח א איד טוט תשובה און די אידן בעטן זיך איבער מיטן אייבערשטן, ומה אבנים שאין ראש ולשם לשים הכתוב לא תנאף עליהם ברזל, די שטיינער וואס האט נישט קיין שכל צו ווערן געטשעפעט, און פון דעסטוועגן דאך זאגט מען לא תנאף עליהם ברזל, און אוודאי א מענטש וואס האט שכל וואס האט שכל צו ווערן געטשעפעט ווי ווייט מ'דארף אכטונג געבן, און מידה טובה מרובה זאגט ער. המטיל שלום בין איש לאשתו, איינער טוט אין שלום בית, בין אדם לחבירו, בין עיר לעיר, צווישן צוויי קהילות, די עדה מיט בעלז, איך ווייס נישט ווער, איינער וואס טוט בין משפחה למשפחה, על אחת כמה וכמה שלא תביאהו פורענות. די גרעסטע שמירה פון פורענות, א מענטש וואס איז זוכה צו מאכן שלום בית וכדומה, לכך נאמר בקש שלום ורדפהו, זוכן פון אונטער דער ערד צו מאכן שלום. אקעי, דא איז דא פארשידענע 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 הלכות איך וועל נישט אריינגיין אין דעם. למעשה איז זענען מיר יעצט פאר די שבת פון רבינ'ס יארצייט קרעטשניפער רבי, פאר די שבת ל"ג בעומר, רבי שמעון בר יוחאי, דער הייליגער רמ"א, די הייליגע צדיקים, און היינט אליין איז אפשר נישט בשעת'ן מ'האט שוין גערעדט וועגן די ענין פון רבי מאיר בעל הנס און פסח שני טאקע. איך מיין ס'איז דא, ס'איז כדאי, וויפיל ס'איז דא א ענין צו זאגן יעדן טאג פרשת המן, מובטח שלא יתמעטו מזונותיו, ס'איז נישט מובטח צו ווערן א עושר, אבער ס'איז מובטח אז ער וועט האבן פרנסה, ווייל א מענטש וואס האט אמונה האט פרנסה, אין פרשת המן ליגט די שפע הקודש די פרנסה פון אידישע קינדער, איז ווען מיר קוקן אין פרשת בשלח, ווי רש"י זאגט די גאנצע זאך, איז אוודאי כדאי אין די טעג אוודאי צו זאגן פרשת המן. שטייט דא והייתי מאלים ויבואו די גאנצע זאך בחמשה עשר יום לחודש השני צאת מארץ מצרים, דאס איז געווען דאס איז געווען ט"ו אזוי ווי יעצט שבת, און טאקע אזוי ווי די יאר, די יאר איז דאך ממש ווי יציאת מצרים, זאגט רש"י די גאנצע זאך פארוואס אבער נישט משנה. די גאנצע וילונו, די גאנצע טענות פון די אידישע קינדער, וואס די טענות האט קוקט אויס ווי צוגעברענגט צו די ענין פון די מן, איז געווען ט"ו אזוי ווי יעצט שבת. פארוואס דווקא די תורה זאגט די תאריך? דאס איז משנה ווייל די תאריך איז גבורה שבהוד, אבער על כל פנים ס'איז א תאריך פון גבורה. ממילא ס'איז א תאריך פון גבורה מאכט זיך כעס און ס'מאכט זיך טענות, און דאס איז די נסיון זיך קענען מתגבר זיין. און די אידן האבן ליידער מיר האבן נישט קיין השגה, אבער אבער ווי ס'קוקט אויס האבן זיי נישט געהאט קיין שכל, האבן זיך נישט מתגבר געווען, וילונו, מ'האט פארלוירן די אמונה, וילונו מ'האט געהאט טענות, און מ'האט גערעדט נארישקייטן מי יתן אמותינו ביד השם וכו' וכו'. פון דעסטוועגן דאך, אין אין אדם נתפס בשעת צערו, וויבאלד די אידן זענען טאקע געווען הונגעריג, כ'מיין זיי זענען געווען דארשטריג, וואס איז געווען דארט די גאנצע זאך, און איז האט מען זיי פארשטאנען. ס'איז געווען אנדערע פלעצער ווי מ'האט זיך געזוכט סתם, האט מען זיי נישט פארשטאנען. אבער דא זענען זיי ווייזט אויס טאקע געווען הונגעריג צו דארשטריג ווי ס'שטייט דא, און נאכדעם וואס אין אין אילים האבן זיך צוגעוואוינט, זעה איך פארדעם וואס ס'איז געווען, איז געווען מים המרים. און שפעטער די אידן האבן זיך מחזק געווען, אין אילים איז שוין געווען גרייט פאר זיי 12 עינות מים ושבעים תמרים. אבער דא ווייטער זענען זיי צוריק געפאלן, איז ווייטער געווען א נסיון, אנשטאט זיך מחזק זיין, וילונו האבן זיי ווייטער געהאט טענות. און ויאמר ה' אל משה הנני ממטיר לכם, די הנני איז ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט הנני מוכן ומזומן בלאו הכי, פשט נישט וועגן דעם ווייל זיי האבן געהאט טענות האבן זיי עס באקומען, ווען נישט זיי האבן טענות וואלטן זיי עס זיכער באקומען, ווייל עס איז געווען גרייט מאז ומקדם אז די אידן דארפן זוכה זיין צו די מן, נאר אפילו זיי האבן געהאט טענות איז געווען א נס אז מען האט עס נישט דערלייגט, דער אייבערשטער האט זיי פארקוקט און זיי האבן זוכה געווען צו די מתנה טובה און מען האט עס ווייטער געגעבן. נאר וואס דען? ס'האט זיך, ס'איז געווען מיט א שליו אויכעט, ווען נישט וואלט אפשר נישט געווען קיין שליו, ס'וואלט נאר געווען מן, ווייל די שליו איז סתם געווען א לוקסוס, בעצם איז אין די מן אלעס געווען, און די שליו די מאל איז נאך געווען בחסד, אבער א צווייטע מאל מיט די שליו ווי מ'ווייסט ווי מ'זעט אין תהלים האט זיך עס געענדיגט נישט גוט. אבער על כל פנים, ס'איז נישט, ס'איז נישט אז ווען מ'האט נישט קיין טענות האט מען נישט קיין מן, ווען מ'האט נישט טענות וואלט מען זיכער געהאט מן, אפילו מ'האט געהאט, אפילו מ'האט געהאט טענות האט מען זיי געגעבן מן. למעשה דא ליגט איז אוודאי ליגט אין די ליגט צו זאגן די הנני ממטיר לכם לחם מן השמים וואס דאס איז בעצם געווען גבורה שבהוד אזוי ווי יעצט שבת אבער בפועל ווען האט עס אנגעהויבן צו גיין א טאג שפעטער תפארת וואס דאס איז רחמים תפארת שבהוד אבער די וילונו די טענות איז געווען גבורה שבהוד און דער דיבור איז אויך געווען וואס איז די פשט? ווער ס'ווייסט פון ר' נחמן אז אמאל ווען ס'מאכט זיך א כעס זאל דער מענטש וויסן ס'קען זיין אז ס'איז אים באשערט פרנסה און מיט די כעס דערלייגט ער די פרנסה. הייסט מ'רעדט נישט פון פרנסה וואס א מענטש דארף האבן וועט ער סייווי האבן, אבער ס'קען זיין א עושר מופלג לעבודתו און דווקא מיט די כעס דערלייגט ער עס. פארוואס? ווייל דאס קומט פון זעלבן שורש, מצפון זהב יעשה, און דער כעס איז דאך אויך גבורת גשמים, ס'קומט פון זעלבע פלאץ. איז א מענטש ווען מ'וועט זאגן פאר א מענטש אז ער זיך אויפרעגן כל מיני גיהנום שולטים בו, איז נישט אלעמאל רעדט עס צו א מענטש, אבער הכסף יענה את הכל אז מ'רעדט פון געלט, די תורה ווען ער רעדט פון שכר ועונש רעדט ער אויך פון די וועלט, יענע וועלט טראכט מען, אבער אז מ'רעדט פון די וועלט יעדער איינער וויל האבן די וועלט, יענע וועלט ווייסט מען דאך נישט וואס דאס איז, אבער די וועלט ווייסט מען דאך וואס דאס איז. מילא דארף מען זאגן פארן מענטש נישט נאר גיהנום נאר דו קענסט דערלייגן געלט, און אז מ'פארשטייט אז ס'רעדט זיך פון געלט, געלט רעדט צו יעדן איינעם. אזוי איז דא געווען, דער גבורה שבהוד אין די טאג האט געדארפט קומען מן. איז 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 אנשטאטס דעם איז מען געפאלן אין כעס, און מיט דעם וואלט מען געקענט דערלייגן דעם מן, אבער דער אייבערשטער ברחמיו וחסדיו המרובים האט ער פארקוקט און האט אונז פארשטאנען און האט אונז יא געגעבן דעם מן. און דאס איז יעדן שבת וואס מען עסט לחם משנה, בפרט פרייטאג צונאכטס איז די בחינה פון פחד יצחק גבורת גשמים פרנסה איז דאס די ענין פון די מן, און דאס פרנסה אויף א גאנצע וואך. און ביתר שאת ויתר עוז איז ווייטער די לחם משנה די עיקר סעודה אינדערפרי, און ווייטער שלש סעודות מלוה מלכה, די לחם משנה די ענין פון די מן. און מ'זעט שפעטער מ'וועט דאך רעדן אין די פרשת המן באריכות אפשר די אנדערע וואך, איז טאקע דער ענין פון גבורת גשמים איז געווען אזוי ווי יעצט שבת, אבער די מן ממש איז טאקע געווען שפעטער תפארת שבהוד. אבער על כל פנים דער דיבור איז יא געווען אין דעם טאג, ווייל פרנסה קומט פון גבורה, איז דער דיבור וואס די עיקר איז דער דיבור, דער דיבור איז געווען אין דעם טאג אזוי ווי שבת, אפילו בפועל האט זיך עס אנגעהויבן א טאג שפעטער תפארת, אין יעדן טאג, אבער דער דיבור דאס איז געווען, און שפעטער זעט מען די גאנצע אריכות מ'וועט רעדן אין פרשת המן. ויאמר משה ואהרן אל כל בני ישראל הערב ידעתם כי ה' הוציא אתכם מארץ מצרים ובבוקר וראיתם את כבוד ה', מ'וועט רעדן א גאנצע אריכות, על כל פנים מ'וועט דאך רעדן ביי די ביי די שיעורים פון רבי'ן קרעטשמער רב אויכעט, מ'וועט ענדיגן א קלייניקייט וואס ס'שטייט דא אין פרשת אמור, אמור איז אן דעם ו'. וואס די ו' איז מן הריבוי ואינו מן השורש, און מען קען עס אמאל יא נוצן אמאל נישט נוצן, ווי מען זעט ר' שמשון פון אסטראפאליע על מצרים, אז דער אות מן הריבוי איז לצורך הענין, מען קען עס נוצן מען קען עס נישט נוצן, און לענינינו וועט מען עס נישט נוצן, איז אמור אן דעם ו' איז אותיות רמ"א, דער אב זכרונו לברכה, און די עיקר טאקע די יארצייט די וואך פון די הייליגע רמ"א. אמור לכהנים בני אהרן, דאס איז בני אהרן תלמידים פון אהרן הכהן, רבי שמעון בר יוחאי די מידת החסד א בחינה פון כהנים בני אהרן, אזוי ווי אהרן איז געווען גבורה און און האט זיך ממתיק געווען איז געווארן חסד, אזוי אויך רבי שמעון כידוע וואס איז געווען גבורה און האט זיך ממתיק געווען איז ער געווארן די גרעסטע חסד, חשוכא דאתהפך לנהורא ווערט די גרעסטע לעכטיגקייט און די גרעסטע חסד. אזוי ווי דער בארדיטשובער וואס איז געווען גבורה און והחודש אשר נהפך, די אלע ענינים וואס איז גבורה און ס'ווערט נתהפך, אזוי ווי יצחק, ווען זיי ווערן נתהפך ווערן זיי די גרעסטע חסד. איז אמור לכהנים בני אהרן, דאס איז דאס איז די בחינה פון רבי שמעון מ'וועט נאך רעדן באריכות, דאס איז כהנים בני אהרן ואמרת אליהם לנפש לטמא בעמיו. זאג ממש א קלייניקייט אין די פרשה ויאמר ה' אל משה אמור לכהנים בני אהרן ואמרת אליהם לנפש לטמא בעמיו כי אם זאגט רש"י אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים בני אהרן יוכלו חללים לטמא בהם הכהנים בני אהרן אויף אלע ענינים נשמע בני אהרן ובנות אהרן לטמא בעמיו בעת שעומד בנזר החמה והייתם מת מצוה פאר וועמען מעג ער זיך מטמא זיין כי אם לשאר הקרוב ואילך פאר די נאנטע קרובים ווער הייסט די נאנטע קרובים לאמו לאביו ולבנו ולבתו ולאחיו ולאחותו הבתולה הקרובה אליו שלא ישא לאשה לא יטמא א שוועסטער א בתולה וואס איז נאכנישט חתונה מעג ער זיך מטמא זיין אבער לא יטמא בעלה בעמיו לא יכלה דעת בעלי בתים איינפאך דעת תורה, ווען נישט רש"י מיט די חז"ל וויאזוי לערנט זיך אפ די פסוקים אז ווער איז די נאנטע קרובים אין די גיהנום, א מאמע, א טאטע, מ'זאל נישט וויסן א זון, א טאכטער, א ברודער, א שוועסטער, אבער א מאן נישט, אזוי ווי ס'שטייט שפעטער לא יטמא בעל בעמיו לא יכלה ווייל עס איז נישט קיין קרוב אין די גיהנום. אבער קומען די חז"ל וואס זיי ווייסן דעם אמת און זיי מקבל געווען זאגן זיי נישט אזוי. אז פארקערט מען לערנט ארויס פון כי אם לשאר הקרוב אליו, וואס דארף שטיין? אוודאי יעדער איינער ווייסט אז דאס זענען די נענסטע קרובים, וואס דארף מען דאס זאגן? נאר דא קומט מען מרבה זיין נאך א נאך נאך א נענטערער קרוב, א ווייב איז די נענסטע קרוב היה לבשר אחד. איי וואס שטייט שפעטער לא יטמא בעל בעמיו? להחלו. אבער סתם אזוי א מאן מעג זיך יא מטמא זיין, אוודאי קען נישט זיין א מאן זאל זיך נישט מטמא זיין פאר א ווייב. כי אין שארו אלא אשתו הקרובה לרבות את הארוסה אשר לא ישא לאשה למשכב ולא יטמא מצוה, נישט נאר ער מעג זיך מטמא זיין ער דארף זיך מטמא זיין, לא יטמא לאשתו בתולה בעוד שהוא מכיל בה בעודו בעמיו וכן שעשתה משכב לא יטמא בעל בשארו בעוד שהוא בתוך עמיו שיש לו קוברין שאינו מת מצוה ואיזהו שאר אמרתי ואיזהו שלא להתחלל איהו מכהונתו. אקעי. מ'וועט נישט מאריך זיין, גייט אריין די הייליגע שבת קודש דער אייבערשטער העלפן, די זכות פון רבי שמעון, די זכות פון רמ"א, די זכות פון רבי מאיר בעל הנס, די אורות פסח שני, די אורות פסח שני וואס האט זיך אנגעהויבן היינט, תרעין פתיחין, ס'עפנט זיך אויף די טויערן, און און ס'איז ממשיך יעצט ביינאכט, וואס מ'זיצט די היינטיגע פרייטאג צונאכטס איז א מורא'דיגע ענין, קען ממשיך זיין פרנסה פאר אידישע קינדער, און מ'קען טאקע זוכה זיין צו יציאת מצרים כפשוטו, און דאס איז א ריכטיגע הכנה צו ר' שמעון, און דער אייבערשטער העלפן, דאס און באמת איז דאס די הכנה צו מתן תורה, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל זוכה זיין עוד שבעוד, די ענין פון קירוב רחוקים, זאל זוכה זיין צו עוד והדר בבית אלוקינו במהרה בימינו אמן סלה, זכות פון רבי שמעון זאל טאקע זיין יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, זאל זוכה זיין צו המתקת הדינים, צו קענען דן זיין לכף זכות יעדער איד וואס ס'גלייבט נאר, יעדער איד וואס האט אן שרש בקדושה, און אין דעם איז תלוי תיקון העולם, דאס איז די דרך הבעל שם. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, א פרייליכן שבת.